Nafsu dalam bahasa geutanyoe meurunoe, "Innan nafsa la ammaratum bisu." Nafsu beurangkasoe nafsu nangku, hana teukecuali ureuëng ubit, ureuëng rayeuk, ureuëng bodoh, ureuëng alim, sama saja. Dia itu innan nafsa la ammaratum bisu'i. Nafsu itu adalah sangat gemar dan rindu kepada apa yang salah. Sehingga lé ureuëng-ureuëng ahli, lé ureuëng-ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam bersih, meutuléh di dalam tulisan ureuëng-ureuëng nyoe, geupeugét sebagai pedoman udeb geutanyoe sebagai hamba Tuhan. Haddun nafsi, haddun nafsi fil maksiati adalah zahirun jaliyun. Haddun nafsi fil maksiati zahirun jaliyun. Nafsu ateueh nama nafsu, jih han item meunyoe hana sapeue na keuntungan. Buet na faedah tan han item. Buet na gaji han, han item nangku. Ini nafsu nangku. Kemudian adalah buet na han item meunyoe hana keuntungan, itulah nafsu. Dan yang kedua, nafsu tersebut dia adalah teumakot that keunong risiko. Bak ilée nyang keunong jra bak ujong, ét hana sagai faedah han item. Sama dengan nafsu adalah han jitem theun jra, dan nafsu sagai-sagai han item tinggai meunyoe memang item peubuet meunyoe hana faedah. Ukur geutanyoe, kita punya nafsu. Lalu kemudian adalah nafsu ilakée faedah. Faedah dua macam. Karena geutanyoe hissi adalah donya, tuboh, maknawi roh, maka taat, maka sama dengan tatanyong, pakon ureuëng bak bubuet salah galak, dan pakon ureuëng bak buet taat beu. Padahai bandua-dua nantong nangko. Bak peubuet salah na keuntungan, bak peubuet taat juga na keuntungan. Tapi bak peubuet salah pakon tajam bacut, bak peubuet taat kira-kira meuntreuk sigeutô pakon. Inilah geutuléh lam kitab, "Haddun nafsi fil maksiati zahirun jaliyun." Khut bahagian keuntungan adalah haddun nafsi, bahagian nafsu. Artinya keuntungan nyang jiteumé lé nafsu meunyoe bak buet maksiat pakon bagaih. Keuntungan bak peubuet maksiat zahirun jaliyun, bagaih that nangko. Deuh, bagaih that hana hék dan dikeue meuteumé. Beudôh, tajak bak sidroe ureuëng lé peugét geupeudong honda, mé neugunci nyang ilôb dum ho peudeb, cok honda bak plueng. Lheueh tacok nikmat sajan di honda gob tamé. Kemudian adalah na ureuëng tacok kantong, tacok sen lam kantong, tapasoe lam kantong geutanyoe. Lheueh tapasoe keuntungan laju. Yang kedua, berani melakukan maksiat, melakukan perzinaan pakri, asai peubuet zina cit puah ureuëng peugét nangko. Meunyoe meunan bagaih. Pakon bagaih item? Sama dengan jih gohlom tapula ka na hase nangko. Gohlom peubuet ka deuh, geukheun teuk lam kitab, "Haddun nafsi zahirun jaliyun." Kenapa nafsu itu cepat sekali melakukan barang salah? Dikarenakan karena keuntungan dalam mengerjakan salah itu spontanitas, bagaih that meureumpok. Sedangkan keuntungan nyang peubuet taat, "Wa may yattaqillah, innal ladzina amanu wa amilus salihat falahum jannatun," bagaih Tuhan. Tatem iman, tatem peubuet nyang taat, keudroe keu syeuruga, hana ijok ikeue nangko. Kon lheueh seumayang ban tabuka seujadah ka na péng miyueb, hana nangko. Kon lheueh seumayang kira-kira teudeungoe ka na barang keudè nangko. Teuka lheueh seumayang geutanyoe ka meuteumé laju tamong lom nyan. Pakri cit, falahum jannatun, keudeh uroe akhirat. Pahala na tapi treb. Maka karenanya, beu-o bacut nafsu bak peubuet taat, tateupeue na keuntungan, tapi hana spontan. Inilah memang nafsu ateueh nama nafsu, hana sidroe dua nyang ka takhsis. Meunyoe meunan, meunyoe ka leubeh teutarek geutanyoe keupada keuntungan nyang abadi ketimbang dengan keuntungan nyang sementara, maka menunjukkan nyang bahwa itu sudah berbeda nafsu dengan po, ka meulawan. Tapi meunyoe leubeh teutarek keupada keuntungan nyang spontan, beu-o bacut bak keuntungan nyang teukat, maka menunjukkan geutanyoe mantong dikuasai lé nafsu nangko. Jamaah yang terhormat, seiring dengan peue nyang neupeugah di Abati nangko. Antée lheueh, keu tapeugah antée lheueh, nyak tateupeue pat tinggai teuh nangko. Setiap Ramadan nangko melakukan salat tarawih, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. 90 teumpat meunan Teungku. Meunyoe na ureuëng seumayang 100 pat, 90 meunan Teungku. Meunyoe na 10 boh teumpat, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira hingga wa ana minal muslimin, baru auzubillah, bismillah. 90 teumpat, innaka hamidum majid, assalamualaikum warahmatullah. Tetapi meunyoe na 10 boh teumpat hamidum majid, anta troh bak ujong, inna na'udzubika min adzabil qabri, baru takira-kira jih tasaleuem Teungku. Nyoe Teungku. Pakon nyoe bagah, karena phui Teungku. Tapi sangkira memang hamidum majid, tasaleuem ngon Ghafurur Rahim, jai that pahala jih, hana ijok nyoe Teungku. Tapi sangkira innaka hamidum majid, 50 gaji. Innaka Ghafurur Rahim, 200 gaji. Tetap Ghafurur Rahim Teungku. Toh contoh Teungku. Takalon alam geutanyoe nyang maju nyak jeuet keu pedoman Teungku. Jinoe adalah BLT. Bantuan langsung tunai. Meunyoe awai 600 sibuleuen, karena memang dudoe kan 300 sibuleuen Teungku. Nyan óh geubagi BLT lé ureuëng bagi, karena nyoe ka geujok lé negara keu geutanyoe. Meunyoe uroe geubagi biasa-biasa aman, payong hana payah mé tarék uroe dan payong hana payah mé ujeuen. Ante ilhak ujeuen uroe nyang geubagi kiban keuh? Uroe bagi BLT ujeuen Teungku. Cit tanyong padit droe nyang hana hadir lam meulasah jak cok Teungku. Padum jak Teungku, kana han jeuet waki Teungku. Jak mandum Teungku. Kon tajak ujeuen, adak ujeuen pih tacok pisang ataupun tamé payong tabalot. Pakon? 300 Teungku. Inilah spontan Teungku. Tapi pakai jak nyoe ka keuh bèk tajak meulanyoe beuet meuseujid pakon? Lôk Teungku. Singoh na pahala Teungku. Nyan bak tanyoe Teungku. Nyoe na bak tanyoe bakri. Nyang keuduek mutu teumantong mandum Teungku, kon sidroe dua Teungku, mandum teuh meunan. Ha. Jadi dengan karena yang demikian, geutanyoe mantong innan nafsa la ammaratun bisu. Andai kata sepakat mandum teumantong Teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira hingga bak ujong keudeh bakri. Ha. Min adzabil fitnin wa min adzabin nar, jak meuseujid nyoe pih lagèe nyan seumayang tarawèh. Jak meuseujid jéh pih lagèe nyan, jak meulasah jéh pih na. Ho neuk peuluwang Teungku. Tapi tajak keunoe lagèe nyan, dah ho laén innaka hamidum majid saleuem. Taplueng keudeh hideh 45, inoe tujoh teungoh Teungku. Ha, inilah kita. Para hadirin, nyak tateupeue mantong kon salah saleuem innaka hamidum majid, kon salah Teungku. Ada Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ka sah Teungku. Ka lheueh habéh rukon, ka lheueh na sunat abaan, hana peue lé. Tapi kon nyan bicara, haddun nafsi, itu bicara. Bahagian nafsu meunyoe bak barang nyang mungkar, pakon bagah karena adalah nampak dan pakon bagah karena spontan. Dan kemudian bak barang nyang neupeugah lé Tuhan, "Innal ladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar." Pakon memang hana bagah-bagah piôh Teungku, karena azeub kon uroe nyoe Teungku. Tapi uroe nyoe kira-kira jipeugét tindakan soe nyang hana, meu'ah Teungku. Soe nyang hana suntik, dicabut BLT Teungku. Nyang hana theun. Soe nyang hana suntik, jadeh hana jeuet keu kawon Teungku. Ci peuriksa bak droe hana seutôt. Inilah spontan Teungku. Kon salah Teungku, hana salah. Kita enggak bicara salah. Tetapi kalau neukheun lé Allah Taala, meunyoe hana meunoe kah hana lôn bi. Meunyoe hana meunoe kah lôn pulen pakri lôn peujra. Haba peujra singoh kon sidroe Fir'aun pinah inan Teungku. Namrud disayang geutanyoe peue nyang susah, peue sidroe dalam neuraka Teungku. Bèk meunan leumah Teungku. Bèk leumah sare-sare rayeuk tetapi yoh hideh Teungku. Pakri cit, namun sare-sare raya teuh tapi itu neuraka. Namun sare ubeut-ubeut itu syurga. Minimal geutanyoe adalah ka hana tajam that bak taat, bèk tajam that bak maksiat Teungku. Siri mantong ka teumasok ureueng pilihan nyang musém geutanyoe Teungku. Tetapi adalah meunyoe bak kira-kira jih atoran nyang keuntungan spontan, cepat sekali reaksi. Atoran nyang neubeutôi lé Allah Taala keuntungan abadi meuntreun-treun na nahan. Meunyoe singkat istilah jih antara udeb ngon maté, udeb hai maté pih hana Teungku. Ka keumeunai teungoh-teungoh puta-puta meunan Teungku. Seungoh that sampai maté pih hana, ramé leupah na, meurot ureueng pih hana Teungku. Tetapi cubalah nyang teujadi umpama dipeugét, peue nyang peugét nyang demi kepentingan cocok dengan nafsu. Lheueh Maghrib ya gét pengumuman, poh 9 padat lapangan hana pat duek pakon keuh. Inilah karena cocok dengan hawa nafsu. Karena dah cukup keuingan. Meunyoe meunan kesimpulan. Toh nyang rasa jih gét hana taturi lé tanyoe karena ureueng na ileumèe niet pakri. Jalan turi mudah that keuh. Na meuri beu-o tatanyong bacut, beu-o, nyang gét keuh. Antai kapeugét barang nyan na galak that galak, nyang kureueng gét keuh, keuh hana gét keuh. Asai nyang beu-o bacut, nyan tanda gét. Nyang hana that beu-o galak, nyang kureueng gét keuh. Tapi jadi bèk pakat peugöt beuet hinoe berarti kan. Pakat peugöt peue laén. Ramé peugöt peue laén aku. Walaupun peue laén nyan pih ibadat cit, tajak aku. Pakon? Karena na bacut kira-kira. Tapi nyoe pakon hana pakat peugöt aku, karena hana that spontan. Tateupeue nyang bahwa hinoe na laba, hideh na laba. Tetapi laba hinoe adalah deuh, laba hideh trép deuh. Hinoe na risiko, hideh na risiko. Risiko hinoe spontan karena ipreh bak raue hana STNK moto teuh. Tapi risiko singoh hideh uroe akhirat ngon malaikat, hom dah takheun. Apabila tapeuhom, apakah lepas? Tidak akan lepas. Maka karenanya sidang jamaah yang terhormat, kembali kepada bicara lagèe nyan. Lam dua macam nyoe, nyoe peunyakét aku. Wa haddun nafsi fi ta'ati khafiyun batinun khafiyun. Wa haddun nafsi fi ta'ati batinun khafiyun. Keuntungan yang menyangkut keu nafsu bak taat. Karena meuiman dan amal saleh syurga. Karena tatem peubuet jroh kepada ureueng, maka Allah Taala geupeugöt jroh kepada geutanyoe. Kemudian karena geutanyoe tapeugöt buet göt, Allah Taala akan ijok göt. Nyoe memang dalam aturan jih, ahsin ila muhsin. Kemudian bila ipeugöt göt lé gob, tapeugöt göt, ureueng peugöt brok, bèk tapeugöt göt. Hana ék tamé lom nangko. Kemudian geutanyoe pakri cit tasyukur nikmat Allah, mudah-mudahan Allah hana ék tamé lom nangko. Tetapi namun hana ék tamé lé geutanyoe, beutayakin teuh atra nyan apakah kon nyoe. Tetapi inilah haddun nafsi fi ta'ati, na keuntungan bak taat, na pahala bak taat, na tamong syurga bak taat, dijih kon hana, na, tapi adalah khafiyun batinun. Hana di permukaan dan teusöm bacut. Pakon teusöm? Hana mata até. Tapi andai kata mata até na, maka memang teusöm di mata ulèe, maka leumah di mata até. Geutanyoe nyang bergerak di mana perintah Allah Taala nangko, bukan justru karena adalah mengikut dengan hawa nafsu dan mata ulèe. Seungkira mengikut dengan mata ulèe, jra bacut bak tapuasa, hana soe tem nangko. Pakon? Karena puasa ngon hana puasa sama deh kalau lé ureueng. Yang penting tapri peuhèk-peuhèk droe mantong, lheueh pajoh bu i rumoh teubiet, hana peue-peue nangko. Hana meuri, beda ngon seumayang, meunyoe ka tateumé lam sijik keue keudè nyan ka keu ureueng seumayang. Jak-jak ileung keudè hana keu ureueng seumayang nangko. Pet duek mantong hana keu seumayang. Walaupun na peugah nyan seumayang asli lagèe nyan hana payah dong lé. Ha, nyan tinggai bab droe jih. Oleh karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, apabila geutanyoe ka tayakini lagèe nyoe haddun nafsi fi ta'ati batinun khafiyun, maka ujong pakri, ujong jih adalah wa dawahu fil khafi. Ubat barang nyang teusöm adalah leubeh puih. Ubat barang teusöm puih, pakon hana deuh ngon peurasaan. Iklik aneuk miet golom jeuet peugah haba nangko. Magreb phon susah mak, susah ureueng chik jih, hana teudepu-depu boh ubat nangko. Rajah nyoe kon, boh ôh lawah kon, dum peue kon nangko. Pakon? Karena hana teudepu sakét. Tetapi aneuk miet nyang ka jeuet peugah haba ka i teumpat sakét, ban ka iklik pakon sakét nyan, subang meuseupet mak ipeugah. Tabuka subang nyang ka meuseupet, puléh iklik nangko, nyoe ka deuh. Oleh karena nyang demikian, lé geutanyoe adalah bèk ngon tatakat lagèe nyan. Pakri cit adalah yakinilah nyang bahwa ngon peue deuh taeu nyan deungon sinar até.